11 Mandai constituency bai khopjak RK Nagar ni simi Jogodram Morabari Saldang Noabati wngwi Rani Bazar thang bai khlaimani lama sal kolok romwi swnamjayama bai thangthokya phaithokya wngwi tongkha. Haini bai belai no tongkha sabo khlaijak tongkha songchara lukurokni simi chengwi rwngnogo poriwi tongnai rwng swrwngnai tei hapangni sabo khlaijakrokbo. Sal kolok romwi no amchaini luku adong tei tangbidikni tangpharokno lama swnamnani bagwi koimung yapharkha, phiyaba mungsa samung khlaijakya. Aboni bagwino amchaini lukurok paithago koktwma thumwi bwskango phailaiwi borokni langmani jwngjalni kok sawi khwnarikha hapangni jari koktwma thumnairokni bisingtwi. Aswk simiya amchaini MLA jwkno bo amchaio phai nai phainani bagwi tei luku jwngjal cherwi nainani bagwi koimung narwklaikha. Je bisi bwswk romwi nokni o lama kwbai khe chekti norok thanglaisu khai tong, rwngnok rogo bahai thang tong, sakham nok rogo bahai khe norok thanglaisu khai tong. Chwng to o lamani bagwi complain bo khaikha kaham khainani bagwi. Kintu o lamani bai chwng onek chatokma bisingo je kunu wngkha borok phaito, mane chwng samungni bagwi thangmani office khetro o, mane chwng o lamani bagwi chwng onek osubida wng tongo. Kaisa chwng omo subida khai rini samani. Phiya bo office rokni thani toitho to na naya chwng saimaya, haiphano chwng onek bar complain khaikha, haiphano omoni bisingo tongo chwng tikhe satai, rwngnogo thanai rok bo chwrai rok bo onek kosto. Office kaje thang khainai rok bo onek kosto wngo. Ba onek khetre ba bibhinno public private o je samung khainai rok ba company rogo khainai rok samung onek kosto wng tongo. Omo hai je jwngjalo je kwlaijak, omo hai ha saka jibon area rogo nukya kho. Kubuni jaga amchai rogo khub nai naikhe khub onyo jaga naikhe naithotok khai nugo. Joto lama kaham. Kintu phiya ba bisi onek kutuk suk laijak o lama taha jotoi kunu pis wngnani sombab tabuk jotoi kun se kwrwi. Hwnkhe chwng o lama no bobishoto jonyo chwng laisino khub osubida omo hai wngjak ta. Emne Agartala doli bai bwswk chalai ne? Chwng Agartala bai hwnkhe to emne to chwng West District khobjak ba. Agartala bai chwng bisi gya chwng khub thang oro no hoite 10 kilometer. 10 kilometer. O city, main city gana o se omo hai khe chwng ta jotoi kunu unnoyon hai naithok nukya hwnkha kai. Chwng mane khub uansuk naio mane o area rok khub mane bui hwnmano nungra jaga rok hwnwi. Kintu sorkar tam khai tong amo step nahar tong sung tong nukya bwle. Chwng kwbang bar. Emne norok wai wai obo hai khe khai, eko complain khaijak na. Thanglai su tabuk chwrai rok noni o amchai ni Jogotram amchai ni chwrai rok tabuk sini chwrai sini bwsa rok. Bahai khe thanglai su khai tong, bahai khe rwngnogo rohor tong norok. Rwngnogo hwnkhe ta tam khainai borok bo chwng, mane ani niji nang sajino. Mane RK Nagar, o second battalion no, chwrai rok no ani KG 2 o pori tono, oi, KG 1 o. Tabuk watwi wamoni pore teibo lama hamya wngwi phaimaliya borok, gari gura rok. Borok osubida wngwi chwngno niji sabo chwng gari lama sram de, chwng haisa rok tei gari hapmaliya hinwi. Hwnkhe chwng osubida wngwi khub iko koyekdin bai exam, khub nije dora dori khai bike bai koma hiking kosto mosto laisui exam rwi laisui turui omo hai khairima tongo. Hwnkhe norok to obo hai khe chwraini logi o tongo. Je samung je khainai rang ajinai. Hwnkhe bahai khe tabuk nwng samung rok khaiwi nok huk bahai khe naithok khainai. Nwng khoroksa se nogo nukhungo ajinai. Hai de ba? Tabuk khoksa khoknwi manbo, obo bai no chwng songsar naithok khe choli laio. Tamo chwraini rwngnogo 24 ghonta bo bai, obo hai khe tongkhai. Chwraino bahai porinai, bahai songsar cholinai. Naidi. Chwng khub uansukmani kai, o lama rok tei jodi kaham kwrwng rok hwnkhai, ba rwngnogo ang thaya bo bongni jehetu chwng exam, training bongni gari. Bong gari to phaiman ble. Hwnkhe bong gari rok phaikha hwnkhe ba ani chwraino direct hormano. Hwnkhe jodi seno gari phaiya mane ang tuni nijino ajinani bai thang khe ani sep lama kwrwng thango. Hwnkhe nukhung to onek problem phainai. Swabhabik, jehetu ang tangwi chanai ba. Hwnkhe amono ang ekdom omo tani sanai bwkha yogo, sai bo da khainani ma hai. Omo lamani bagwi chwng ang saichungya bibino kwbangma borok tongo. Mane chwng omo twiwi miligwi pono chwng complain pono khainai kha o lamani bagwi. Hwnkhe chwng tamjani saima kaisa mung Jomatia ta. Mane bo kaisa office staff, office ni engineer. Bo o lamano bo hainai thangbai kha. Naimani borok bo sabo, chwng nainai chesta khainai hinwi. A jora mane amo khub balukjak. Mane samani. Omono yagulo chwng khaite khaite khaikha. Akai bile chwng moni je tangwi chanai. Lamani bagwi khaima phano. Hwnkhe borok wngnai sa wngkha bo do nasing de nasing de nasing bo tong chwng. Khainai kha. Hwnkhe ang bo to nukhung tini samungo thaya khai chanani ajina lama se kwrwi ma hai. I omo haino khai ang hai borok bo kwbangma borok tongo hai phano o amchaini bisingo hwnkhe tamo bisirbak sub kosto wng tongkha lamani bagwi. Onek, onek bosor dhore ati. Hingke asa khai chwng nongni je media through twi phano chwng khna kha ba mane o lama ni borok je government je tongnai rok borok phano chuba kha khai belai. Emne bo Bidhan Sabha ni bising kwlai bo? Omo chwng kwlai o 11 nong Mande Bidhan Sabha. 11 nong Mande. Ponchayat khe nongnai? Ponchayat khe chini Purbo Noabadi. Purbo Noabadi. Emne o lama koi kilometer? Ponchayat da? Koi kilometer khe o lama? O lama oron to Joy Bangla to Tokthu Bazar wngya mane prai maximum 4 kilometer. Oro wngkha, oroni simi chini para wngkha 3 kilometer. 3 kilometer na? Emne tabuk noni o amchaini MLA sabo? Chini amchaini MLA hwnkhe tabuk, tabuk borok mwnamjak Mandai kendroni borok mwnamjak Swapna Debbarma. Emne bono tamo kwcharo muchung phaina phina bagwi nongni bwsa bwtwi rokni, chini bwsa bwtwi rokni pori maya, thanglai su khai maya no, jwngjal no tamo kwcharo muchung? Chwng madam no bo mung koina muchungo, jehetu chini 11 nong Mande Bidhan Sabha kendro kwlaijak ba. Bo o lama rokno hai nai phikha hwnkhe ba belai kaham kuk chasuknai. Amoni bising bo dati dati no o lama twi bo mane government hani supungwi chwngno lama no kwtal bai bai khai naithugwi rwkha hwnkhe ba chwng bono hamjakma ba kha kuphur bono hamjakma yapharna muchungo. Amo hai khe ang chwng koinai madam no mane bo o amchaino hai kisa naiphikhe belai khe kaham sanai. Emne phai rok da naiphai? Emne to chwng to ang bo to nukya, emne chwng samung khai chanai ba. Tang khai haino naiphikya hai phano nukya hai phano asa borok khugo to khwna kung phai naiphikya khai to borok mungsa ni thani phai phichule. Hambai. Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlaiwi chain exhibition bo. Sokat o tongnai mega lucky draw, daily lucky draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.